皆さん、こんにちは。それでは時間になりましたので、セミナーを始めさせていただきたいと思います。本日は、セミナー、輸入木質ペレットの持続可能性は認証で確認できるのかにご参加いただきありがとうございます。え本日はですね、日本の再生可能エネルギー固定価格買取制度で支援されているバイオマス発電について、現在70%を輸入燃料に頼っているんですけれども、その燃料の持続可能性、合法性の確認方法として、現在経済産業省で議論されているのが、持続可能なバイオマスプログラムという認証制度です。今年の7月に、当団体と地球人間環境フォーラムと海外の環境 NGO4 団体で協力して、この SBP という認証制度に関するレポートを発行しています。和訳暫定版をウェブサイトに掲載しているのでご覧ください。正式なものは来週以降の公開を予定しております。このセミナーでは本レポートの著者で森林管理や認証システムに豊富な経験を持つリチャード・ロバートソンさんに分析提言内容をご発表いただきます。その後、京都大学農学部研究科の助教で FSC ジャパンの社会文化理事でもある内藤大輔様にコメントをいただきます。本日は輸入木質ペレットの持続可能性が認証で確認できるのか、海外の森林に依存するバイオマス発電が気候変動対策として妥当なのか考えたいと思います。まずはじめに当団体の犬間より、現在の日本の制度、経産省の議論における臨床制度 SBP の位置づけについてご説明します。はい、ありがとうございます。地球人間環境フォーラムの飯沼です。よろしくお願いします。私たちはですね、この木質バイオマス発電問題に2017年、8年ぐらいから取り組んできました。私は、経産省の動向をウォッチしたり、あと、現地ですね、生産地において、その木質ペレットがどのように作られているかということを、実際に視察に行ったりということをして、それを政策提言につなげてきています。で、経産省では、毎年、輸入木質バイオマス燃料の持続可能性について、議論が行われています。基本的に、森林認証を活用するという考えで、パーム油については2017年に国際認証 RSPO を取ったもののみがフィットの対象と定められました。その時、経産省はこれを訴求適用し、すべてのパーム油発電所に対して、認証取得を義務化しました。一方、木質のバイオマス燃料に関しては、森林認証が必要とガイドラインには書かれていて、何度も議論が行われているんですけれども、現時点ではどの認証が、フィットで認められているのか明確になっていません。結果的に林野庁の合法木材ガイドラインへの準拠が求められている状況ですが、この林野庁のガイドラインでは、持続可能性の定義が存在せず、第三者認証以外の団体認定や自己宣言といった方法も認められています。そして、2023年からは本日取り上げる SBP、持続可能なバイオマスプログラムについての検証も行われています。フィットバイオマスでの持続可能性確認の大きな課題の一つが、認証基準の文言検討に終始していて、実際に認証された森林の施業の実態については検討する仕組みがないということだと思っています。カナダやインドネシアからは、実際に原生林や熱帯林を伐採した木質ペレットが日本に輸入されていることが明らかになっています。にもかかわらず、それに関して正式に情報提供を受ける場も議論する場もないという状況です。本日は SBP の仕組みと認証現場のケーススタディ、双方の課題を含むお話をお聞きしますが、こういった内容が経産省のワーキンググループでもきちんと取り上げられていくことが取り上げられていく、取り上げられていくことを、期待したいと思います。はい、私からは以上です。よろしくお願いします。はい、ありがとうございました。ではですね、本ウェビナーの、早速、リチャードさんの講演に移りたいと思いますが、まずですね、本ウェビナーでは、Zoom の同日通訳機能を使っています。画面下部の地球儀のマークを押して、メニューからお聞きになりたい言語を選んでください。
質問は Zoom の Q&A 機能を使って受け付けています。チャットではなく Q&A の方にですね、ご入力ください。リチャードさんの紹介をさせていただきます。森林保全コンサルタントのリチャードさんは、森林管理協議会 FSC や持続可能な水資源管理の認証制度 Alliance for Water Stewardship、高炭素貯蔵アプローチ、ASI などの、森林や天然資源の管理、認証制度において20年以上の経験を持つ、専門家でいらっしゃいます。直近ではですね、カナダの環境 NGO で森林キャンペーナーとして、特にお住まいのブリティッシュコロンビア州における、原生林や老齢林の保護運動にも関わっておられました。はい。それではリチャードさん、ご発表よろしくお願いいたします。Thank you. Thanks so much, Katsuhiro, for the introduction. Waiting for the slides to come up. Welcome and thank you for joining today. Today I'll walk through the key findings of our independent evaluation on sustainable biomass program, certification used widely in the global biomass energy markets. So this report was commissioned, as you've heard, by ENGO partners in East Asia and authored by me, Richard Robertson, and it evaluates SBP's performance on forest and climate protection, feedstock sourcing, and certification credibility. On this slide, you'll see a photo. I'd like to thank Michelle Connolly of Conservation North for this photo of primary forests in northern British Columbia. Prior to logging to feed pellet mills there over the past few years. So this illustrates what forests here would naturally look like: diverse in species, age class, and covering vast landscapes. So what is SBP, a Sustainable Biomass Program? So SBP was created by European utilities in 2013 and is designed to certify the responsible sourcing of woody biomass, not forest management itself. Instead, it heavily leans on existing forest certification schemes, relying on them to assess the sustainability of forest practices. SBP therefore has no oversight or influence over forest management practices, and so no way of holding forestry accountable. Governments are handing out billions of dollars in subsidies based on the sustainable forestry and carbon neutral claims of the SBP scheme. And without these subsidies, the biomass industry would not be economically viable. If you're familiar with the EU deforestation and degradation regulation, public information request has been revealed that Drax lobbied the BC government to push back on the definition of forest degradation, stating that it would be a threat to the wood pellet industry. So yeah, the industry's already pushing back on sustainability claims. And on the protection of valuable forests and forest degradation. So there were several key questions that we pulled up and agreed that we'd ask in the report. We centered our investigation on these three guiding questions. These were designed then to probe SBP's environmental credibility, transparency, and real-world impacts in order to assess its credibility in certifying wood pellets as sustainable. In order to do this, we tried to define what constitutes sustainable forestry and what carbon neutral should mean. We measured SBP standards against one
of the more respected forest certification schemes, FSC. And in doing so, we found shortcomings with the FSC certification scheme itself in terms of measuring sustainable forest management, as we would define it. This photo here is again from Michelle Connolly and shows a vast scale of logged primary forest in the same area, region of northern British Columbia as the previous photo. The piles of logs would likely be burnt on site here rather than picked over to produce wood pellets, contrary to industry claims. So problems with risk-based approaches. So this is where the scheme has gone. SBP is reliance on a risk-based assessment of sustainable forest management across entire provinces or states, rather than more robust on-the-ground verification, makes it vulnerable to misclassification and weak mitigation of actual risks to forests and climate. SPP confuses and mixes wood from FSC and PEFC certified forests with that, which is risk assessed or controlled to avoid worst forest practices as defined by these schemes. And SPP accepts all of this as sustainable and sustainable forestry. When it cannot source, that has been risk assessed by these schemes. It uses its own risk assessment, and that's an even lower bar than the forest certification scheme's controlled wood. Where risks to environmental values or social values are present, rather than putting these forests off limits to logging for wood pellets, FSC, PEFC, and SBP all allow logging to continue by recommending weak and unenforceable mitigation measures, such as asking the powerless pellet mills to educate foresters not to harvest old-growth forests, for example. Where FSC has not been able to certify forests in the past and even right now, such as in British Columbia, where the forest industry has basically refused to let environmentalists tell them what to do. This is how they felt about FSC. And also in the US Southeast, where there's lots of small forests and small forest owners with little market incentive to go with FSC. Then SBP and the pellet industry have pounced on these huge, what they term fiber baskets, and certified everything there as sustainable. Yeah, this includes residues and whole logs. SPP allows biomass producers to classify whole logs as residues. That's masking the use of primary wood and creating a loophole for sourcing from high conservation value forests, such as old growth, again, and primary forests. The UK government definition of residues is narrower than that of British Columbian government, for example, and this difference in the definitions is what's allowing some of these logs to be used and termed as residues. And now Japan and South Korea have recognized SBP in various ways as providing guarantees of sustainable wood pellets. And this is unlocking millions more in climate subsidies for an industry that is funding the destruction of some of the last remaining primary forests here in British Columbia, and as you'll see elsewhere.
So to be clear, SBP actually certifies pellet mills, not forests. By the time the so-called feedstock reaches the mill, it's either as whole logs or as sawdust and other residues from the conveniently adjacent sawmills. If it arrives via the sawmill, it's impossible then to identify which forest the trees originated from, let alone reject material from primary and old-growth forests. Mixing of FSC and PEFC certified with risk assessed wood at a lower than sustainable standard is impossible to prevent at this stage. It's all mixed in together as sawdust. Therefore, SBP has no other option than to have a way to approve all wood entering the pellet mill as sustainable. So in simple terms, SBP accepts wood from all sources and certifies it as sustainable, as illustrated here. You'll see some of the inputs across this diagram. The most egregious practices are not actually avoided, but accepted if the pellet mill demonstrates that they are implementing mitigation measures. Sadly, these mitigation measures are weak. After 5 years, if the mitigation measures are found to be ineffective, they may introduce a new mitigation measure, but these will never be as effective in protecting the most endangered forests as simply not logging them in the first place. And so the cycle of approving them, approving the mitigation measures, and the use of the timber from endangered forests continues. So this slide explores how SBP calculates and reports greenhouse gas emissions. SBP's methodology is based on the EU Renewable Energy Directive, RED. While this lends it regulatory credibility, it also inherits RED's weaknesses, particularly around carbon accounting. The use of default values means the site-specific emissions are often not measured. Actual forest carbon losses are ignored. Forest regrowth is assumed over time, but not tracked or required. So the system does not ensure real emissions reductions. In short, SBP's greenhouse gas accounting methodology gives a misleading impression of climate neutrality, which is a major point of criticism in our report. And here's an illustration of all the points in the biomass supply chain where carbon is emitted. SBP's methodology does not take account of all of these steps in the chain and instead applies generalized methods with an overriding assumption that if the trees grow back, then carbon is being reabsorbed and therefore it's all carbon neutral. So it's not a real accounting system. So once we'd done the study, we looked at the issues with the SBP scheme. We then applied it to a case study in British Columbia and Alberta, which is where I'm based. So our case study from British Columbia and Alberta illustrates just how pellet mills source from irreplaceable primary and old-growth forests under the guise of residues. Weak definitions and inadequate mitigation measures are what is enabling this. The case study highlights how landscape-level biodiversity and carbon sinks are overlooked. And salvage logging post-wildfires and a lack of biodiversity controls compound these threats.
This then is all supported by government policy bent on converting natural forests to managed forests. Changing this would require a paradigm shift in how British Columbia manages the forests. And many attempts have been made and failed to do just this over the years. It's not about to change to satisfy certification schemes such as FSC, and certainly not for a single interest, low value products such as wood pellets. So you're stuck with sourcing from this area where there are so many high conservation values and so much intact forest that's being degraded. Yeah, this next slide illustrates just that. So yeah, in the second part of the study, we focused on wood pellet mills in British Columbia and Alberta, and they're all owned by Drax, which is a company set up in the UK and initially to supply the Drax power station in Yorkshire in England. So the map on the left of the screen shows the location of all the pellet mills that Drax owns and operates in British Columbia. So these are all the pellet mills that are in British Columbia supplying biomass. And these mills supply biomass in large volume to Japan and Korea, as well as the UK and Europe. Then the map highlights to the right shows the same area with intact forest landscape mapped over the top of it. Now, most of the world's original forests have been lost to conversion or degradation by logging and forest management. And forests that still combine large size with insignificant human influence are becoming increasingly important as their global extent continues to shrink. So as you can see, the sourcing area for these pellet mills directly overlaps with some of the most threatened and recently degraded intact forest landscapes in the area. In effect, the wood pellet mills cannot avoid but accept wood from these threatened forests. Situated where they are and with government's subsidies that are enabling logging even deeper into these biodiverse carbon sinks. SBP certification falsely reassures policymakers and energy buyers then that biomass is sustainable. In reality, it enables continued environmental harm under a green label. The mosaic of less diverse clear cuts that cover the landscape in British Columbia have reduced biodiversity and carbon storage capacity over much of the province, and increases the risk of larger and more intense forest fires, as we've seen in recent years. British Columbia has the most species of any province or territory in Canada, with over 1,900 species, subspecies, and ecosystems officially listed as at risk in the province. Its high biodiversity contributes to a great number of species from factors like habitat loss due to development, resource extraction through logging and mining, and in turn through invasive species, and in turn through climate change. And this is why logging forests for biomass here is so problematic. If you really want a impact, you should stop logging primary and old-growth forests and implement a program of forest restoration across those forests that have been so severely impacted, rather than further facilitating the logging industry that has wrought so much forest degradation to date. And sadly,
this is what the pellet industry and biomass is facilitating. I think we've skipped, have we skipped a slide? Yeah, we moved back one slide. So yeah, SPP is also expanding into tropical Asia, where sourcing risks are, as many of you will be aware, even greater. Weak governance in places like Vietnam leads to widespread feedstock mislabeling, which SBP has failed to prevent and been demonstrated to do so. In Vietnam, the forest certification schemes themselves have uncovered feedstock labeling in pellet mill supply chains in violation of FSC's and SBP's standards. SBP's response to this appears to have been to switch from one accreditation body to another. So they're overseen by an accreditation body originally, Accreditation Services International. And now ASI oversees the FSC scheme and other resource extraction industry schemes. But now SBP has switched to a US accreditation body. And from looking at their systems and the schemes that they accredit, they don't have the same kind of specialism in the resource extraction field. Interestingly, Biofuel Watch, which is another NGO that's involved in biomass and looking to debunk biomass as a climate solution, was party to a complaint with the Dutch authorities about Samling Group, a pellet subsidiary in Sarawak in Malaysia. I actually worked with the Borneo Project to issue a complaint about another Samling Group member on similar grounds. And this resulted in Samling withdrawing from FSC certification. So this company is notorious, as many of you should be aware, for its mistreatment of indigenous communities and threats to environmental values over time. Yet they are certified sustainable by SBP. So here's a summary of answers to the key questions that we asked in the report. SBP certifies pellet mills and traders without field audits or forest management practices, or direct engagement with logging companies. Unlike other forest certification schemes like FSC, SBP relies on desk-based risk assessments and broad screening tools that detect only illegal or grossly unacceptable sources, not genuine sustainability. SBP then misrepresents the credibility of other schemes and other systems. It treats FSC-controlled wood and PEFC-controlled sources as if they were fully certified sustainable sources. In reality, these categories undergo only minimal risk assessments. SBP uses this lower-tiered wood then to label the entire biomass supply chain as sustainable, including wood from uncertified forests, effectively lowering the bar from what counts as sustainable forest management. SBP's climate impact claims really are flawed, rely on flawed carbon accounting. The scheme assumes that emissions from burning wood are offset by forest regrowth over decades, ignoring the urgent emissions reductions required by 2030 to meet the Paris Agreement.
SPP permits sourcing from areas with net carbon losses and uses national averages instead of site-level data, allowing companies to offset carbon-rich forest losses with regrowth of less carbon-dense areas. SPP fails to mitigate smokestack emissions from burning biomass then, deferring this responsibility to energy regulators. By ignoring the fact that biomass emits more CO2 per unit of energy than fossil fuels, SPP enables operators to claim carbon neutrality. Current accounting methods fail to trace these emissions back to the land use sector, and the energy sector avoids bearing the costs of climate mitigation associated with biomass use. SPP treats forest residues as low risk by default, certifying them even if they originate from primary forests. The framework allows producers to categorize whole logs as residues or byproducts without meaningful oversight, masking the environmental damage of such sourcing. And SPP inadequately addresses Indigenous peoples' rights. While it acknowledges the need for consultation, SPP still allows certification to proceed even when free, prior, and informed consent, FPIC, has not been obtained, sidestepping the rights of Indigenous communities. I'd now like to look at the policy recommendations from the report for real climate and biodiversity solutions. Our recommendations to government are clear. Stop subsidizing forest biomass, count all emissions from forests, and stop sourcing from primary and intact forests. We also call for finance and certification reforms. This includes ending subsidies, mandating due diligence, and reforming FSC and PEFC schemes to stop enabling biomass greenwashing. Well, that's it. That's the summary of the report. Thank you for attending. And the full report and additional materials and our contact information are available at the link provided. And we welcome questions and discussion from the floor. Thank you so much. I really look forward to hearing all your questions and getting any clarifications you need on the report. Richard リチャードさん、ご発表ありがとうございました。それではですね、コメントをということで、京都大学の、農学研究科の、内藤大輔さんよりいただきます。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。スクリーンの共有をできますかね。あれ。ちょっと待ってくださいね。あれ、出てこない。ちょっと待ってください。どうする
よいしょ、これで見えてますでしょうか。大丈夫です。すいません。では、リジャーさん、どうもありがとうございました。京都大学の、農学研究科の方で、これまでもマレーシア、インドネシアを中心に、研究を、森林認証制度の研究をしてきております。私自身はあまりブリティッシュコロンビアの方であったりとかですね、この SBP のプログラムについてもあんまり専門ではないんですけれど、主にこれまで私の方が見てきたその FSC を中心に、少しコメントさせていただければと思います。この、写真なんですけれども、こちらは、マレーシアのサバ、州の、アカシアの植林地の写真なんですけれども、つい最近まで、実は FSC 認証を取っていたんですが、リチャードさんのお話も出てきたサムリン社がですね、こちらを子会社化、しまして、FSC が、なくなってっていう、サムリン社は FSC が取れないということもありまして、認証がなくなって、今 PFC、マレーシア木材認証の方で認証が取得取られている現場の写真です。少し後でご紹介もできればと思っていますが、これで次に行くにとし。それで、今回そうですね、こういう、ちょっと認証を担保するものとは何かということと、管理木材、少し出てきましたけども、の話と、マレーシアとの話、北海道の紹介と、最後、ちょっと質問というかですね、EUDR 最近の関連がどうなっているのかというのをちょっとお聞きできればなと思っております。で、リチャードさんからのお話もありましたけれども、結局その認証っていうものに対する、エクスペクテーションギャップというか、使ってる側と、実際に現場でその認証が担保しているものとの差が非常に大きいっていうのが、この大きな問題なのかなというふうに考えています。で、特にその持続性って、簡単に使っていますけれども、その持続性そのものを認証するということは非常に難しいものであるなというふうに考えています。で、レポートの方にも書いてあるんですけれども、FSC もそれは認識していて、自分たちでは持続的だとは言っていないんですね。あくまでもその責任ある森林管理ということを言っていて、あくまでもその FSC が担保しているものっていうのは、その原則に書かれている基準とかですね、を守っているかどうかを審査しているわけであって、必ずしもそれが、持続性を担保しているわけではないということが非常に重要なことであって、やはり認証を使う側のそのリテラシーというかですね、どういうものなのかっていうのをやはり理解した上で使っていないと、後でその逆に何でしょうね、認証取ってれば大丈夫だということではないということを、改めて今回のご報告を聞かせていただいて感じた次第です。で、もちろん世界的に、PFC とですね、FSC が2大国際認証が普及していますけれども、やはりそれぞれシステムが違って、PFC の場合は総合認証という制度を取っているので、実はマレーシアのその PFC と日本の PFC、ブリティッシュコロンビアの PFC、全部違うんですね。なので、それぞれの基準が何を担保しているのかということを見ないと、結局何を認証しているのかがわからないという問題があります。で、FSC の方は一応国際的な基準というものを作っていて、で、それを地域ごとにその地域基準というかですね、国内規格というものを作っています。なので、一応その、統一の規格はあるものの、やはり国によって、地域によって、実は違うという要素がありますので、それについてもやはり、細かくやはり実際にその認証が来ているその先だとかですね、どういった認証機関が審査しているのかによっても、実は非常に違うものなので、やはりそのデューデリジェンスが非常に必要、になっているというふうに、考えます。FSC のその基準、その先ほど原則1から3、10までありまして、私自身はその特に社会的な、
条件というかですね、影響について研究をしてきてまして、先住民の権利、原則の3とかですね、原則の4では地域社会との関係、また原則の9、少し出てきましたけども、ハイコンサーベーションバリュー、高い保護価値がどう守られているのか、このあたりについて、これまで、見てきました。で、特に何度かレポートでも出てきましたけれども、FSC の中で重要なものとして、その FPEC、事前自由意思による事前の十分な情報に基づく同意というものをしっかりとしなければいけないという制度を使っていて、これはその先住民、カナダのブリティッシュコロンビアの話もありましたけれども、先住民の人たちがやはりその法的な権利を現地で持っていないということが多い中で、その合法的に、その森林伐採がですね、その先住民の人たちが監視的な権利を持っている場所において行われてしまうということが、これまでも繰り返されてきましたし、今でも続いています。ですので、この FPEC が非常に重要なそのセーフガードとして機能するっていうのが、一つ FSC の魅力ではあるんですけども、なかなかこの FSC でさえ FPEC をちゃんと実施するというのは非常に難しい状況にありまして、あります。で、またその合法性も簡単なようなんですけれども、合法ですという中でも、実は各国ですね、それぞれさまざまな法律があって、例えば森林法では合法でも、土地法ではそうではなかったりとかですね、法律でもその制定法と慣習法といったさまざまなですね、プルーラルなというか、いろんな法律があって、それぞれがその機能の仕方とか使われ方が違う、という問題があります。ひとえに合法性ということだけでも非常に難しい状況が、あるなと思います。で、例えばサバでもですね、合法性認証ということで、EUDR の前の TR の時にでもですね、そういった合法性認証を作られたんですけども、どの法律をその基準に入れるかによって、ちょっとこれ小さくて見えないんですけども、その政府が採用しているのは黒い法律で、NGO なんかが求めている、ものは赤い部分で、これだけ抜けてるよということを示したものなんですけども、その社会的な権利を保障する法律もあるけれども、その合法性を認める、調べる、担保する法律として、どの法律を選ぶかということを、例えば国が決めた場合に、そこにいろんな実はものが抜け落ちていることもあり得るということが、あります。なので、その合法性をとっても非常に実は難しいという現状があります。で、また、管理木材という言葉が出てきましたけれども、その FSC なんかでもですね、ミックスラベルって言って、混ぜる、7割は認証材を使わなければいけないけど、3割は混ぜてもいい。で、その混ぜてもいい材に、どういったものがあるのかということ、混ぜてもいい材でも、少なくともこういったものをクリアしなければいけませんよというようなふうに定めているんですが、この審査も実は非常に、レポートでもかなりありましたけど、非常に、なんでしょうね、できることといえば、リスクがあるということを、言うということがリスクアセスメントで、行われていまして、例えば日本の場合は、日本のFSC のジャパンのホームページから見れますけれども、この伝統的な市民権、侵害された地域ということで、北海道がリスクありということで、先住民のILO が日本政府はですね、ILO169 号を批准してないので、その侵害があるかどうかということの証拠が残ってないということを示せないということで、リスクがありますということで、認定されてるんですけれども、じゃあその後どうなるかというとですね、リスクがあるからということで、企業がですね、実際に現地に行って審査をして、それを、認証機関が一応監査をして、それで使っているということで、結局、そのリスクがあるというふうなことになっていても、結果的には現在使われているので、そういう意味で、そのいろんな抜け穴があるということは、レポートでもずっと言われたことなんですけど、日本でもそれは同じで、北海道の材も、管理木材として使われているという事実があります。で、ちょっともう時間があまりあれですけども、マレーシアの方でも2つ認証制度がありまして、で、サムリン社ことが出てきましたけれども、サムリン社が長年ですね、サラークの方で
そのプナンという先住民の人たちの権利侵害をずっと行ってきたという、過去があります。で、それはなぜかというと、先ほども言った通りに、そのプナンという方、人々がその先住慣習権というものが法的に保障されていない中で、そこに山武林社がその森林伐採コンセッションを持っていて、そこで伐採を行ってきたということがあって、そこでも認証が取れてしまうということがあります。で、これはサラークで今、ちょっと前、2015年なんで10年ほど前ですけども、そういった土地紛争がかなり起きている地域で、こういったところから、いろんなそういったチップに使われるような財も出てくる可能性が高いという状況に、あります。で、最後少し写真だけお見せしようと思いますけれども、これが先ほど、写真にもお見せしたマレーシアの、サバ州の、アカシア植林地で、もともとは、FSC 認証を取ってたところが山武林社傘下になって、森林管理が行われていて、かなりその、アカシアの、植林というかですね、地なんですけども、非常に地域にとっても大きな影響を与えていて、川の水が非常に汚染されてしまうとかですね、で、この住民の人たちの、その水源地とかですね、かなり守ることが難しいというような状況があったりします。なので、今後、ちょっとどうなっていくのかというのは非常に心配な部分がありますが、こういった、なんでしょうね、大きなインパクトを与えうる、制度で、認証を取っていても、なかなか現場では、そういった保証が十分なされてないことが多くあるということを、やはり配慮していただければと思います。以上で私のコメントを終わりにしたいと思います。はい、内藤さん、コメントいただきありがとうございました。はい、ではここからですね、いただいた Q&A 質問に対するですね、登壇者の皆様からの、回答というセッションに移っていきたいと思います。はい。はい、ご質問はですね、チャットではなく、Q&A の方にですね、ご入力をお願いいたします。極力日本語で、入力いただくようにお願いいたします。はい。ではですね、時間の順番に、読み上げていきたいと思います。10時21分のご質問です。プレゼンテーションありがとうございますということで、SBP allows operations in intact and primary forests despite being based on FSC or PEFC。はい。Does this occur because SBP uses FSC and PEFC forest management certification as a green lane, while other materials, controlled wood, and non-certified forest management are permitted if they meet the criteria of SBP risk assessment? Yeah, I'm sorry, I missed the very first part of the question. I heard it's about a kind of green lane through SBP, through FSC and PEFC certification. But what was the first part? SPP allows operations in intact and primary forests despite being based on FSC or PEFC. Does this occur because SPP uses FSC PEFC forest management certification as a green lane? Yes, basically. And unfortunately, not only the FSC controlled wood standard and risk assessment for British Columbia, in this as an example, allows for harvesting not only of primary forests, but primary forests as part of intact forest landscapes. And so so not only does the controlled wood standard, so risk assess, is there a risk of us sourcing from these forests that have been pretty much untouched by logging?
that are now getting logged. Yes, unfortunately, that is allowed in by the FSC system, whether it's controlled wood or it's fully FSC certified. And the same would go for PEFC. So unfortunately, that is the case. And right now, the FSC has their General Assembly, and they're discussing whether to open up even more of the intact forest landscape to logging. It's one of the motions they're discussing. So yeah, there's this difficult kind of tension between managing forests and protecting them within the FSC system. And I think it's very difficult to resolve that. はい、ありがとうございます。では続いてですね、29分の質問です。プレゼンありがとうございます。カナダでは州政府により森林の伐採権が付与され、付与された事業者は伐採エリアの植林義務があります。この再植林義務によって森林の持続可能性が担保されていると評価できると思うのですが、いかがお考えでしょうかということで、はい、まずリチャードさんに、ご回答いただければと思いますが、いかがでしょうか。Sure. Mm-hmm. Yeah, it's true that they need to replant, but well, on one level, if we're looking at SBP and you're looking at primary forests, these primary are a lot more carbon stored and sequestered than the very young forest. So you cut these forests down, they're going to take a century to come back to anywhere near the amount of carbon that they're storing right now. So cutting these forests and then calling that sustainable or carbon neutral rather is a fallacy, especially over the scale and landscape scale that it's occurring. And then I guess if you're losing the primary forest and you're replanting, often the species that they replant are less diverse. They're looking much more to growing timber species in those areas and coming back maybe 30 years or 70 years and recutting, whereas naturally occurring things like fire and beetle attack, things like this, which would naturally turn the forest over, the cycle there is more like 250 years. So the whole process in the forests is sped up by industrialization, and this is affecting the carbon stocks immeasurably. はい、ありがとうございます。では次の質問に行きたいと思います。SBP はあらゆる供給源からの木材を受け入れているものの、PEFC の認証原料をコンプライアントをコントロールとでカテゴライズし、認証林準拠がコンプライアント、管理木材、コントロールウッド、コントロールドソースがコントロールドというふうに個別評価している認識ですという、それはコメントだけかと思いますが、はい、よろしいですかね。リチャードさんから、コメントがあればよろしかったですかね。はい。Yeah, I've had a lot of involvement over the years in the controlled wood standard with FSC. I was representing FSC UK back in 2000. Would have been 2003, I think, on controlled wood as a way of measuring that we were avoiding the worst practices getting into FSC mixed products. So back then there was, I think we felt that there would be forests where you could not be going in and harvesting
and still preserving the values. So and so therefore there would be places that would have a lot of risk. Over time, they revised the control wood standards, and they came to not saying that there was saying either there was low risk or that there's specified risk. They don't say there's high risk. They should have a category of high risk and say this is excluded. You cannot harvest in these places and expect these values to be preserved. Instead, what they've done is said, oh, well, there's specified risk, and they specify then a mitigation measures that can be used to try and prevent some of these worst practices from happening. Unfortunately, from what I've seen, the mitigation measures are ineffective, and I tried to illustrate that in the report. Things like asking pellet companies to educate foresters that harvesting old growth forests is a bad thing. They're not gonna listen to them. That's never gonna stop them from harvesting these forests. They have the wood industry is very reliant here on still going in and cutting further and further into the old growth forests. So that's not going to happen. And so therefore, thinking that you're coming into a place where you have enough protection that there's carbon neutrality occurring, and making that mental leap is too much. Is too much of a mental leap. That was a long answer. I hope that was useful and informative, at least. はい、ありがとうございます。では続いての質問に行きたいと思います。ブリティッシュコロンビア州で生産されているバイオマス燃料のうち、原生林由来のものは何割ぐらいを占めると推定されますかというご質問です。こちらもリチャードさんにお答えいただければと思いますが、いかがでしょうか。The study we did didn't really touch on that. Some studies have occurred where they're looking at percentages coming from primary forest. But if we talk to Michelle Connolly, who was on who helped the report, and others working in that area of representing NGOs, most of the cutting is occurring in primary forests. There's still a lot of primary forests there that are getting cut, and that's getting into the system. So there's not much forest that's kind of gone through the full 70 year whatever cycle to be recut again. They're still going in and cutting primary forest in a lot of cases. Yeah, unfortunately, I don't have the figures, but the risk of it getting into the system is very high. It's very high risk. はい、ありがとうございます。では続いての質問ですが、ブリティッシュコロンビア州内のすべての原生林のうち、州政府が商業伐採を許可しているのは何割ぐらいを占めるのでしょうかというご質問です。はい、これもリチャードさんが、ご存知かと思いますが、いかがでしょうか。Okay. Again, I hadn't gone into those figures in the report. There's a lot of published reports that have that kind of information, but there's most of the forests that are still intact. We showed you the slide of the intact forest landscapes. Most of that is still open to logging. Certainly in northern British Columbia. There are mining concessions across it, as well as timber concessions. There's overlapping interests, and so there's not a lot of protection in that sense. And where we do have protected forests, they tend to be not so accessible, or they've been harvested before. Where I live here near Vancouver, we have some forest parks. And
substantial areas of those parks have been logged over in the past before being designated as parks. So you can't rely on a system of protection to give the kind of guarantee that you would need in order that you have enough forest to be protecting all of the values. As you see, British Columbia has the largest list of endangered species and habitats in Canada by a long way, and yeah, you need big landscape level forests in order to protect these values. And it's a we're fortunate in the sense that it's a very rich ecosystem here, being between the coast and the forest, and with very temperate climate. We don't get a lot of snow, and we don't get very cold winters here. It's a very rich ecosystem. However, that means we have huge trees and a lot of forestry that's occurred here. はい、ありがとうございます。続いてですね、の質問です。SBP 認証を受けた原料を使ったバイオマス発電で生み出した電気は、GHG プロトコルや SBT、RE100 といったものに適用できるのでしょうか。GHG プロトコルではバイオマスの利用に制限があったと認識しています。電気を使う企業がSBP 認証を受けたものを選択するメリットがあるのか整理いただきたいですというご質問ですが、はい。これについては、我々の方からはい、GF 側からお答えした方がいいのかなと思いますけども、はい。はい、ではちょっと私の方から。Yes, if you could. OK? じゃあ私の方から、はい、お答えしたいと思います。はい、良い質問ありがとうございます。そうですね、GHG プロトコルと、SBT の方では、少なくとも、伐採というか燃焼による CO2 の排出量、木材の燃焼による排出量を、カウントしなければならないというルールになっています。で、RE100 の方はですね、今のところそうはなっていないですね。石炭混焼は認めないというふうに決めましたけれども、バイオマスの燃焼、バイオマスだけを燃やすものに関しては、RE100 では今のところ、持続可能な燃料であればいいということになっておりますので、そこはそれぞれにちょっと違いがあります。バイオマスの、持続可能性についての定義もちょっとそれぞれ違っているんですけれども、少なくともその燃焼による、先ほどの話にあったように、燃焼による CO2 排出量をカウントしますと、これ非常に膨大なものになりますので、再エネとしてカウントすることは、基本的にはできなくなるという点で、GHG プロトコルと SBT に、きちんと乗っ取ればですね、バイオマス発電のメリット、再エネとしてのメリットというのは消滅するということになるかと思います。はい。でですね、その RE100 についてはですね、持続可能なバイオマスだけがですね、その、RE100 の、RE100 の再エネ電気としてですね、カウントできるという、要件になっているんですけれども、その持続可能性をですね、どういった形で証明するのかという点はですね、特に指定、されていないようでして、はい。なので、とりあえず企業としてはですね、とりあえず何らかの認証であったり、燃料の持続可能性が確認できていればですね、持続可能なバイオマスであるというふうにですね、アピールできてしまうような実態になっているのかなと思いまして、そうすると多分 SBP 認証もですね、使う余地があるんではないかなというフォームもですね、懸念はしております。はい。ではですね、次の、ご質問です。はい。プレゼンテーションありがとうございますと。で、FSC システムにおいてはですね、原生林や、インタクトフォレストランドスケープスにおける、伐採が、許容されているというふうなお話がありましたが、FSC のコントロールウッドは、
HCV、ハイコンサベーションバリューからの、いかなるですね、木材も、除外しており、FSC、FFC のですね、完全な認証は今でもありませんと。で、原生林権限ですね、IFL においては、IFL はですね、ハイコンサベーションバリューというふうに認識されていますので、それはIFL 由来の木材は FSC から除外されるべきだというふうに思いますが、その認識は正しいでしょうかというご質問です。That's it's an interesting question. Thank you for the question, and all the questions are really good. Yeah, FSC Principle 9 out of the 10 principles that was illustrated by Desuk is around high conservation values, and it says that they should be protected in broad terms. However, it's about protecting the values. And so, if the forest company can say that they can go in and cut an area, and the values are not lost, or the values can be regenerated, then FSC allows it. And I worked a lot with FSC. I was the forest program manager at FSC for 4 years internationally, and trying to interpret FSC HCV and working with the HCV network was a big part of my work. And so you may be familiar with some of those risk assessments or for controlled wood and HCV, high conservation values, and also with the national standards and their interpretation. Yeah, so it's much more complicated as to what's actually allowed to happen and occur in high conservation value areas in the FSC system. It says that there's a rule about not converting them, so you can't completely plantation, but you can cut them and trees. Whether the values will actually come back, whether the mix of trees is correct for that is another question. And so over time, it's quite difficult that it's going to be preserved. So it's a more complicated question, and I wish it wasn't so complicated, especially with controlled wood. It should be much more. This is high conservation. Whether that's high conservation values for the environment, for people and culture, or for nature, those values should be regarded therefore as at risk if it's controlled wood and lower standard. And unfortunately, this system now of having mitigation measures and specified risk is allowing for these areas to be cut and supplied into the system. So those are my observations on that one. I've tried to make this the presentation and my analysis as simple as possible so that people can understand it and cut through some of the technical kind of jargon and the complicating things. But yeah, this high conservation is quite complicated in the way that it's interpreted. As I said, I wish it wasn't. はい。では次の質問に行ってもよろしいでしょうか。はい。最後の質問になるかと思いますが、SBP の評価で前提とされているリスクはどのようなものでしょうかと。誰にとってのリスクをどのように評価しているのかを例を示していただけますかというご質問です。はい。こちらもリチャードさんからご回答いただい
ければと思います。Hmm. Yeah, that's a great question. Um, so yeah, in the presentation, I was saying in order to assess whether SBP meets some sustainability criteria, we had to decide on some sustainability criteria, and the best we could find was FSC. And that as you've heard is has its issues as well. It's far from perfect. So yeah, then who decides? So they have, instead of having 10 principles like FSC has, they have 4 principles, and those are centered around the kind of big issues like high conservation values, indigenous people's rights, legality. These are basically FSC's controlled wood risk categories. And they took those and they looked at areas like British Columbia and said, well, FSC is unable to get started there to actually fully certify forests as well managed. Can we use these criteria then to get in and pull the wood out? And basically, that's what they did, and they took out some of the FSE criteria, or they undermine them in certain ways and interpret them differently. And that is how I would say that they get around the system, and they kind of. I think FSC has been a bit naive in accepting SBP's use of their system, as has PEFC. I think both schemes are at risk in this sense. Yeah, so I think that basically answered the question. They do what they do their own risk assessments as well as SBP, and they're going region by region and trying to get input on them. But unfortunately, a lot of NGOs don't want to engage with them because they're afraid that even to be seen as engaging would be enough to legitimize them. And so they're scared to put forward the issues that they are really concerned about, because they feel that they won't be taken account of, and they've had experience of that. A lot of NGOs I know have experienced that with FSC as well, and so they don't want to be used in a way that then legitimizes the scheme when they actually have some severe doubts about its risk assessments and its setting of sustainability criteria.はい、ありがとうございました。想定のですね、延長時間、に迫ってまいりましたのでですね、これの辺で、終わりにしたいと思いますけれども、最後に今日コメントいただきました、内藤様からも最後にお一言何かいただいて、締められればなと思いますが、いかがでしょうか。すいません。申し訳ないですが。はい。どうもありがとうございました。本当におっしゃった通りに、関わるこの認証というシステム自体が非常に複雑化していて、関わっていくこと自体にものすごいエフォートがかかるし、エネルギーもかかるし、コストもかかると。で、そういったものを、影響を受ける人たちがどうやってそういったものに声を上げて関わってくるのかっていうのは非常に難しくて、今まさに FSC の総会がありますけども、そこに参加するだけでも何十万とかかるわけですよね。だから非常にこういった市場メカニズムによる自然資源管理自体が非常にコマーシャルなベースに乗っているというところに気づかないと、やはり本当の意味での先住民の人たちの人権の権利であったり、生物多様性を守れないんじゃないかなというふうに非常に危惧しています。なので今後ともぜひこういった問題取り組んでいっていただければなと思っていますし、私自身も取り組んでいければと思っています。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。
では、時間になりましたので、本日のウェビナーはここで終了させていただきたいと思います。本日はですね、朝の時間からですね、たくさんの方にご参加いただきまして、誠にありがとうございました。今後ともですね、我々の、セミナー等ですね、ご参加いただければ幸いです。はい。では、本日はこちらで終了いたします。ありがとうございました。どうもありがとうございました。